wi'ee alaa ko hitti ɓuri ɓeynguure. Ko ɗon fow sincetee, fow fuɗɗetee, fow settetee. Ka men, ka ɓeynguureeji men ka moƴƴuki jannetee, giggol, wondigal, yurmeende, ɗun ɗon fow no pottinaa ka men. Ɓeynguureeji men ɗin wonii lusinji ngayngu, haasidaaku, ngañaneendi, nawliigu, yimɓe seytinɓe poomaa, fayɓe ɓe miijotaako ko moƴƴi, ɓe anniya mun labetaake, haa ndi taggee. Ko ɗun woni yaltude ka ɓeynguureeji men, hibboo ka yaasi. Woni e ɓeynguureeji ka siiniraa e ka siiniraaka fow. En fiinii fayɓe ɓen ngayngu, mone, haa ɓe sikki aduna on ko ngayngu e bonere ɲaa. Baabiraaɓe, neeniraaɓe, no loowi fayɓe mun ɲande woo bonɗi. A yi'ay paykun kun duuɓi 4, duuɓi 5, duuɓi 6, hara no anndi ngayngu e nawliigu, ko neene e baaba maɓɓe janni ɓe. Galleeji hawtaaɗi ka men, wonaali ka mooɓondiraa, kono ko ko saakaa tun. Mi hawri e paykun kun feƴƴaali duuɓi 6. Mo wi'a, o ɲaamay kala ka o yehi, sinaa ko sinaa neene makko defi kon. Mi wi'i mo fii honɗun? Wo ɓen no ukkay poson ka ɲiiri. Hombo yeetii mo? Wo ko neene makko. On ɗon ko ɗun ɗon woni ko feeɲi ka hakkille makko. Lannataa hara ko sifa ɗun woni ko ɓe yeetaa. Yi'aa neeneejo wonɗo e ɓeynguure, si fokkitii hay maakiti, ƴetta paykoy mun, halfina ka kawte. Acca ɓe hawti ƴiiƴan ɓen, hara no soono mo bimbi e kiikiiɗe. Ɓe faalaaka ma, ɓe yiɗaa ma. Hino noone kadi moƴƴingol criminel ɓe e ɓeynguure. Woɓɓe no ekkiti ɓiɓɓe mun ka nder galleeji ton. Kala ko ɓe yi'iri goɗɗo nder ton, ko ɓe seytin, ɓe maaya mone, ɓe luttay ɗun. Jooni ɓe feƴƴino wuren ka ɓeynguureeji, ka kawte ɗen, woni ko ɓe huulani. Neeniraaɓe goo no janni ɓiɓɓe mun ton, waɗugol bonnereeji ɲaametee, e ko waytata non, fii wata goɗɗo heɓu. Ɗun ɗon wonii ka hakkille maɓɓe. Worɓe moƴƴinooɓe ɓiɓɓe mun contre neene maɓɓe, e neeneeɓe waɗooɓe sifa mun. Woɓɓe waɗaa ɓiɓɓe siinanooɓe neene mun. Yi'aa ɓiɓɓe mokobaaɓe, hattuɓe, wuren hay jombuɓe mari ɓiɓɓe, hara no sattani ɓe wi'ugol, "Neene kaari, ko ɲaɲirtaa ɓe, ko ɓeyngu ben amen." A wi'ay heɓuɗo ɓe on, wonaa ɓeyngu ben maɓɓe. Wattee yili ko longinton geɗalɓe mon ɓen. So yeetike ɓe goɗɗo yiɗaa on, ko ɗun ɓe ƴettirta ngal ɓen fow bonɓe, wonta ngayngu ngu taƴataa haa iwdi mula. So on hawri e yimɓe no yaltina sifa ɗen kuuɗe ka mbatu, ko ɗun woni ko ɓe fiinaa ka maɓɓe. Maa so on hawri e lettirooɓe ɓeynguureeji heege, defataa, maa ɲaamataa, hay si no weelaa, maa suuɗa, anndee ko on anniya ɓe jonnaa ka maɓɓe, ko wakkiliiɓe lorrude hoore mun, fewtina ɓeya to, ekkita ɓiɓɓe mun e ɓeynguure, si golle fewndike, ko yo on tigi suuɗo, maanditoo kala ko feƴƴi ɓaawo maɓɓe mara, neeɓataa hara enɗan taƴii, e hoore dolnagol yeetagol ɓiɓɓe mun, baabe maa faalaaka lan, ko ɗun woni yeetagol mo janngo, ɗa waawi seerude mawɗo on. Kala wallirɗo nii geɗalɓe mun, anndee naa ɓurooɓe, ko ɓureteeɓe tun ɓe geɓotoo. Ko ɓay ɓe wonataa e soobe, ko ɓe sikkata golle alaa, sinaa ɓaaragol ɗaɓɓa ko nawla, e ka ɓe holla ngayngu. Hara no hiri tun, no siisi tun, no yeddondiri e tun, no ɲakkini tun, hara ƴiiƴan mun no metti tun. Waɗen ɓeynguureeji men ɗin ɓulli needi, giggol, ten jaɓu ɓeynguureeji men ɗin wona pammeeji, haasidi, ka goɗɗo moosataa. Kono en suɓike moƴƴingol ka nder cuuɗi men, ko hornata jamaa on aduna. Faljere mawnde.